Os Lebn is gresser, gresser es du, un du bist net ich, wo sich net alles gabet. Wie weit bist du scho weg? Oh nei, ich sag scho zu viel. Es is mei Schuld. Ich steh in em Eckerl, ich steh im Rampenlicht, verlier langsam mein Glauben. Versuch bei dir zum bleiben un ich weiß net, ob ich des kann. Oh nei, ich sag scho zu viel. Ich hab z'wenig gesagt, ich hab gmoant, ich hör di lache, ich hab gmoant, du singst e Lied. Mir war, als hättst du's ausprobiert. Jedes kleine Flüstern in jeder wachen Minuten frag ich mich, was kannst beichten. Un ich schau auf di wie e dummer kleiner Narr. Oh nei, ich sag scho zu viel. Es is mei Schuld. Denk doch noch mal nach. Denk doch mal nach, der Zaunpfahl winkt, denk doch mal nach. In die Knie bin ich zwungen worden, es kann sei, dass all die Fantasien mir um die Ohren fliegen, jetzt hab ich zu viel gesagt. Ich hab gmoant, ich hör di lache, ich hab gmoant, du singst e Lied. Mir war, als hättst du's ausprobiert. Aber des hab ich nur getraumt. Des hab ich nur getraumt, ich nur getraumt. Ich steh in em Eckerl, ich steh im Rampenlicht un verlier langsam mein Glauben. Versuch bei dir zum bleiben un ich weiß net, ob ich des kann. Oh nei, ich sag scho zu viel. Ich hab z'wenig gesagt, ich hab gmoant, ich hör di lache, ich hab gmoant, du singst e Lied. Mir war, als hättst du's ausprobiert. Des hab ich nur getraumt, warne, traume, versuche, traume. Des hab ich nur getraumt, hab nur getraumt, ich hab's nur getraumt. Des war Losing My Religion von den mächtigen R.E.M. Eine meiner absoluten Lieblingsbands. Und trotzdem hat's lange, lange Zeit gedauert, bis ich endlich mal von denen einen Song gemacht hab. Was einfach an, ich mein, ihr habt es jetzt selber gehört, an den sehr, sehr eigenen Texten, die der Michael Stipe geschrieben hat für R.E.M., gelegen is, ja. Weil der is weniger ein Geschichtenerzähler in seine Texte, als dass der versucht, e Gefühl, beziehungsweise eigentlich e ganze Gefühlswelt darzustellen. Darzustellen, aber net zu beschreiben zu viel, sondern einfach nur darzustellen. Man hört den Text von ihm und erstens mal muss man sich sehr reinhören, weil es ist auch im Englischen, also ich mein, ihr hört es jetzt auf Bayerisch, aber auch im Englischen ist das sehr, sehr speziell, sind das sehr spezielle Texte. Aber wenn man das tut, dann hat man eine tolle Erfahrung. Für mich waren das immer tolle Erfahrungen. Ein neuer R.E.M.-Song oder ein neues R.E.M.-Album war immer auch ein Entdecken von die Texte von Michael Stipe, nicht nur von der Musik an sich. Und das hat mir immer taugt an der Band auch. Auch eine Band, die eine tolle Entscheidung getroffen hat, irgendwann zum sagen, wir haben alles gesagt, es ist gut jetzt, wir treten ab. Was, ne, was so manche Band verpasst. Und ich bin mir sicher, es ist ihnen auch schwer gefallen, weil das alles tolle Musiker sind, zumindest vom R.E.M. waren ja zum Schluss zu dritt, vom Bassisten, vom Mike Mills und vom Gitarristen, vom Peter Buck, woaß i, dass die immer noch sehr viel musikalisch aktiv san, mit verschiedenste Projekte und aa bei anderen Künstlern mitspielen und so weiter. Der Michael Stipe hat sich allerdings aus der Musik zum größten Teil verabschiedet, der Sänger und Texter von eana, was i sehr schad find. I hätt gern gsehn, wie der aa mit andere Leit zusammenarbeitet, aber da is net viel, e bissel was is passiert, aber net viel. Ja, zu dem Song, was gibt's da zum Song? Zum Song, zum Song? Was gibt's zu dem Song? Zum Song. Die Original, also ich hab's jetzt übersetzt mit „Verlier langsam mein Glauben“. Das Original „Losing My Religion“ ist ein Ausdruck aus dem amerikanischen Süden, also net Südamerika, sondern im USA-Süden, in dem das sowas heißt wie, also wenn man seine Religion verliert, dann kann man ebbs net begreifen oder net glauben. Einfach, das kann i net glauben, dass das wahr is. I'm losing my religion. Und das hat der Michael Stipe irgendwann einmal gehört und hat gemeint, er tät da gern einen Text außenrum schreiben. Und dann der Peter Buck, der Gitarrist von eana, also sind alle drei Wahnsinns-Songwriter. Und der ist dann aufgekommen mit dieser geilen Melodie. Was für eine Melodie, grandios gut. Und hat auch die Mandoline gespielt bei der Aufnahme. Und ja, jetzt gibt's eine Folk-Version, eine bayerische Folk-Version von dem Song. Wieder ein kleines Experiment von mir, wie auch letzte Woche schon bei Pata Pata, das Gott sei Dank super angekommen ist. Ich hoff, dass es bei dem auch so ist. Wie gesagt, ist bei solche Texte natürlich auch um einiges schwieriger, die zum Übersetzen, als wie wenn man jetzt einfach eine lineare Geschichte erzählt oder sowas. Aber umso mehr Spaß macht's natürlich. Allerdings muss ich auch dazu sagen, der Text liegt jetzt halt schon monatelang rum und ich hab immer wieder umeinander doktert dran und ausprobiert und wieder was weggeschmissen und wieder anders. Jetzt bin ich ganz zufrieden damit und ihr könnt's mir gerne in die Kommentare schreiben, wie es euch damit geht. Oder wie es ihr ihn findet und sowas. Interessiert mich natürlich immer sehr. Und ja, vielen Dank für alle, die mich regelmäßig unterstützen. Links gibt's oben oder unten. Und jetzt am Schluss, wie immer, kommen meine monatlichen Unterstützer, meine Spezln von Patreon. Vielen Dank euch und bis bald.